Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat sehat, bertemu kembali di channel saya Bumi Herbal. Di sini saya akan memberitahukan sesuatu yang mungkin familiar bagi teman-teman semuanya. Ini adalah tebu hitam. Nah, manfaatnya tebu hitam ini sangat banyak sekali, terutama di kalangan masyarakat. Bahwasanya masyarakat itu semuanya meyakini kalau tebu hitam itu mempunyai manfaat untuk menyembuhkan batuk. Nah, sekarang dari teman-teman sehat semuanya, jadi kalau ingin mempunyai obat herbal secara alami, itu bisa dimulai dari tebu hitam ini. Ini fungsinya sebagai menyembuhkan batuk. Tebu hitam ini rasanya sangat manis sekali, sangat manis. Jadi manfaatnya tebu hitam ini bukan hanya untuk obat batuk saja, tapi ada manfaat lain dari tebu hitam ini, seperti untuk menyembuhkan, maksud saya untuk menjaga kesehatan kulit. Maksud saya, kalau di negara India ini sebagai pengobatan tradisional, karena di dalam batang tebu hitam ini mempunyai asam antioksidan yang berfungsi untuk melindungi kulit dari kerusakan akibat radikal bebas. Maksudnya radikal bebas itu ya debu-debu yang bertebaran atau gimana. Ketika kita jalan keluar pakai motor itu, kalau cuma pakai helm biasa kan biasanya debu tetap bisa masuk ke wajah kita. Nah, dan ini rasanya manis sekali, sangat manis. Bahkan kupasan kulitnya ini, kupasannya saja itu sampai, kalau orang Jawa bilangnya dirubung semut. Semut merah itu sangat senang sekali karena baunya sangat memberikan rasa manis yang sangat tajam. Selain untuk batuk, bisa untuk menjaga kesehatan kulit. Yang kedua, ternyata ada lagi untuk menjaga kesehatan tulang, menjaga kepadatan tulang. Jadi jika mengkonsumsi ini sering, bisa menjaga dari pengeroposan tulang. Manfaat tebu hitam itu sangat baik untuk kesehatan, menurunkan kadar kolesterol. Nah, itu yang ke berapa tadi? Yang ketiga. Benar teman-teman, sangat manis banget. Jika dikonsumsi secara rutin dan dibarengi dengan langkah-langkah yang baik seperti perawatan lainnya, air tebu hitam ini sangat diyakini dapat mengatasi radang serta mengurangi tanda-tanda penuaan ya. Wah, bagus sekali ya teman-teman. Tebu hitam ini ternyata manfaatnya sangat banyak. Rasanya sangat nikmat sekali. Benar, yang sekali makan yakin tidak akan mau berhenti. Air tebunya sangat manis sekali. Ternyata selain manfaatnya banyak, rasanya nikmat. Manisnya itu loh bikin ketagihan. Pertama itu dapat menyembuhkan batuk. Yang kedua dapat menjaga kesehatan kulit. Yang ketiga dapat menjaga kepadatan tulang. Terus yang keempat
itu dapat menurunkan kolesterol. Wah, sangat baik ya teman-teman, sangat baik. Nah, kemudian yang kelima itu yang mempunyai gangguan tidur. Nah, ini dapat mengatasi teman-teman semuanya yang mempunyai gangguan tidur. Maksudnya dapat mengatasi gangguan tidur itu seperti ini, tidurnya tidak pernah bisa nyenyak. Nah, seperti itu. Jadi tebu hitam ini juga mengandung asam amino yang dapat menyeimbangkan jumlah hormon di dalam tubuh kita. Jadi kita itu tidak gampang stres ketika kita saat mau tidur, seperti itu. Nah, kandungan air tebu hitam ini sangat banyak sekali. Manis air tebu hitam itu batangnya mengandung kalsium, fosfor, zat besi, kalium, dan natrium. Di Indonesia sangat banyak ya ini, tapi mungkin jarang banyak yang tahu bahwasanya tebu hitam ini banyak manfaatnya mungkin. Terus yang selanjutnya itu dapat mengendalikan tekanan darah. Wow, mantap sekali teman-teman. Saya sambil makan ya, soalnya saat manis sekali, nikmat rasanya. Kandungan kalium di dalam tebu hitam itu dapat mengurangi ketegangan dalam pembuluh darah. Seperti itu ya teman-teman ya. Manfaatnya sangat banyak sekali. Sering-sering saja makan tebu hitam ini. Kalau yang belum punya, nanamlah di depan rumah, karena manfaatnya sangat banyak. Nah, yang selanjutnya lagi, yang keberapa tadi? Yang ke-6 atau yang ke-5 tadi? Meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Karena apa? Selain mengandung vitamin-vitamin yang tadi saya sebutkan, itu juga mengandung vitamin C juga di dalam tebu hitam ini. Di batangnya, airnya juga mengandung vitamin C. Vitamin C pada air tebu mampu meringankan kinerja sel darah putih yang dapat berperan penting dalam melawan infeksi. Wah, mantap ya teman-teman. Jadi nggak usah ragu-ragu lagi. Dari keterangan-keterangan yang saya baca dari artikel semuanya, dari buku, dari media semuanya, ternyata manfaat tebu hitam itu sangat banyak sekali. Yang ke-7, ini juga dapat meningkatkan kinerja ginjal. Mantap sekali teman-teman. Ginjal teman-teman, wah jangan. Selain mencegah dehidrasi dalam tubuh, air tebu juga menunjang kinerja organ tubuh dalam ginjal menjadi lebih aktif. Namun kalau orang sering makan tebu ini, airnya biasanya itu sering buang air kecil. Nah, itulah fungsinya untuk meningkatkan kinerja ginjal. Pasti orang yang makan ini sering buang air kecil. Jadi wajar. Ginjal kan sebagai pencuci darah, pencuci kotoran-kotoran yang beracun, sebagai penyaring lah. Sangat nikmat sekali teman-teman. Saya sambil makan ini, manfaat tebu hitam ini sangat banyak sekali. Selain menambah energi juga, karena tebu hitam itu mengandung glukosa dan berbagai mineral lainnya sebagai sumber energi utama di dalam tubuh. Jadi dapat membantu proses perubahan glukosa menjadi energi untuk mendorong metabolisme di dalam tubuh. Kemudian mineral
air di dalam tebu hitam ini itu dapat membantu proses perubahan glukosa menjadi energi guna untuk mendorong lajunya metabolisme dalam tubuh. Air tebu hitam memiliki sejumlah manfaat baik kesehatan dalam tubuh. Akan tetapi mengkonsumsinya juga ada takaran tersendiri, jangan terlalu banyak. Karena dalam satu cangkir air tebu itu mengandung 50 gram gula. Artinya sangat manis sekali. Nah, seperti itu ya teman-teman. Manfaat tebu hitam ini sangat banyak sekali. Jadi manfaatkanlah air tebu hitam ini, tebu hitam. Kalau yang belum punya, mending tanamlah di depan rumah. Seperti itu. Jadi kita tidak perlu harus beli. Ini warnanya hitam dan airnya sangat manis sekali. Anak kecil pun pasti sangat suka, bahkan orang dewasa pun tidak mungkin tidak suka karena sangat manis sekali. Nah, fungsinya seperti itu tadi, banyak sekali manfaatnya tebu hitam. Nah, cukup sekian teman-teman, terima kasih sudah menonton video ini. Jadi kalau ingin tahu kejelasannya, boleh dicari di media-media atau di mana, bahwasannya tebu hitam ini banyak manfaatnya. Jadi dimanfaatkan sekali. Kalau orang Jawa bilangnya eman-eman lah. Kalau ada bahan herbal yang ada di dekat kita, di rumah, di pekarangan, kalau nggak dimanfaatkan, sayang sekali. Oke, terima kasih teman-teman. Cukup sekian dari penjelasan saya tentang tebu hitam ini. Saya cuma mengingatkan bahwasanya tebu hitam ini banyak manfaatnya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.